Kan dam ṭhan hna maw? March ninga zanlai thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Eh, nan dam cio lai ti ka ruah. Tuzan kan ruah ding pawl he atu lio ah a linsa ngaimi US Israel versus Iran buainak kong he pehtlai in zeitiang dah an phan cang, zeidah an lawh, thawngpang van dai dih maw? Iran ram Israel le US nih an kah ruangah pawngkam zeitluk in dah an buai? Kawlram telchin mipi ramdang nih zeitluk in dah harnak an ton timi pawl zong kha langhter chih khawh ka van i zuam lai. Cun Pu Sawpum CNO CNDF an lobby a simi Pu Sawpum nih CNA nih an tuah kho lomi CNDF nih an tuah khawh tiin a chimmi kha hrifianak ka tuah lai i Pu Sawpum bia chimmi te kha The Chinland Information tuzan ah lehnak ka tuah ve lai. Le tuzan kan ruah dingmi he a ngei zong nuam ngai lai i a chim zong khi ka ka ngai ngai a nuam zong nuam ngai lai tiin ka ruah. Cun le Falam peng an dirhmun le cawlcang ning an si kho tawk le kan theih kho tawk chim awk ṭhami le phuan awk ṭhami tete kha langhter khawh kan van i zuam lai. Cun le a dangdang thawngpang mipi sinah chim awk ṭhami le phuan awk ṭhami pawl kha chim khawh le phuan khawh kan van i zuam lai tim zong kha van chim chih le phuan chih ka van duhmi a si. Vawleicung sining le dirhmun kan zoh tikah hmun kip ah buainak a chuak. Thawngpang chia tete lawngte a chuak i a van buaithlak ngai. Le zei si poah ah vawlei cu pei si cu Baibal chom ciami si ko caah khan a tuarzia tu kan thiam a hau timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Alright. Ka zawn hi cun le thawngpang chung ka lut hlan ah tuzan thawngpang he thei duhmi tampi an um ve lai caah khan nan Facebook ah maw group tete ah maw share zong van tuah cio ding khan kan van i sawm hna. Nangmah nih thawngpang na theih bantukin Chin mipi tampi nih thawngpang theih an duh ve. Asinain khoika in dah thawngpang ka theih lai i khoika in dah thawngpang ka ngeih lai tiah a thei lomi tete khan tampi caah nan Facebook ah maw siseh page zongah khan share le tuahpiak cio hna ding in khan tuzaan ah sawm chih zong ka vun i duh hna. Share kan tuahpiak ruangah tangka hmuh lai ti hna ruat hlah cu ka chim cang bantuk te Chin Information page cu tangka hmuhnak si lo, tangka kawlnak ka hmang lo. Chin mipi nih thawngpang dik le thil sining tete nan theih khawhnak ding caah ka tuahmi a si. Chin media in dothlennak ka kalpimi si timi zong kha van chim chih le phuan chih ka duhmi a si. Le zei si poah ah duhsa tein khan kan zoh ṭhan hna lai i tuzaan kan ruah ding pawl zong pakhat hnu pakhat in kan kal hna lai. Atutan highlight phun in chim ka van duhmi cu a dang kong kan lut hna. Atutan Israel le Iran le US buainak kong he pehtlai in Kalay a dangdang cozah hna nih Russia le China nih an chimmi le North Korea nih an chimmi pawl kha van langhter hmasa ka duh. Zeidah a si ti ahcun atu Russia le Israel le oh ti van ti selaw Israel Israel le US nih Russia an kahmi kong he pehtlai in a lungtling lem a lungtling lem a lung a tling lo cemmi khua pawl tampi lakah pathum hrawng ka van chim lai. Russia hi an lungtling bak lo. Atutan US le Israel nih Iran an kahmi kong he pehtlai in Russia a lungtling lo. Zeiruang dah lungtlin lo timi ka van fianter te lai. Cu ve bantukin Taluk China zong a lungtling lo. Cun North Korea zong a lungtling lo. Le Aung te Me Aung Hlaing le a ralkap pawl a ṭape pawl zong an lungtling lo timi ka chim ka van duh i India hin cu tluk a van holh rih lo. Le India le US hin cun a pehtlaihnak zong a ṭha ngai i nai Pakistan le India buainak zong ah khan US nih Donald Trump kha a thlak ve ti tikah a holh ve. Amah thawn kha daihnak zong kha chuak ti tiin chim khawh a si. Le chim ka duhmi cu tutan US le Israel nih Iran an kahmi kong he pehtlai in Russia, China, cun Min Aung Hlaing, sac ralhrang ti ko hna seh, le North Korea pawl an thinhunnak hi a ruang a um. An thinhunmi le an phunzaimi kong he pehtlai in zeidah an chim ti ahcun Russia le China ti pawl nih cun UN nih Security Council cu emergency meeting tuah ding in a hal, a hal an hal nain ral lei in bawm ding hmunhma pakhat hmanh um rih lo. Russia, Russia le China nih emergency UN meeting tuah i or tutan buaibainak hi ngolter ding phun in khin halnak cu an tuah nain tuah official in zeihmanh kha thawngthanhnak le lehnak te pawl an um rih, a um rih lo timi kha thawngpang kan theih. Le zeiruang dah Russia le China nih or North Korea nih Israel le US nih Iran ka ti lo dingin an aukhuang timi kha mipi nih thei nan duh lai caah a tawinak in chim si la. Russia si hna seh cun Iran Russia si hna seh cun Taluk le North Korea North Korea lei he Iran sinah khin al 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 khomi petrol petrol ti cu dasi dasi pawl an laknak hmunpi si i um Ka van phil ti tikah khin zakhat ah 90% ma si zakhat ah 70% hrawng or 50% hrawng khi cu Russia khi Russia khuapi ka ti la cu Russia dasi hmunpi khi China le sorry Iran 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 petrol hmunpi khi Russia le China ti pawl le Min Aung Hlaing kan ti ko la cu le North Korea ti pawl nih an pawcawmnak hmunpi pakhat an pawcawmnak hmunpi pakhat ti tikah an ram caah a herh ngaimi thil an laknak hmunpi a si ve. Cun India zong he a si ve ko. Le tutan Russia le China ti pawl le Min Aung Hlaing ti pawl le North Korea ti pawl nih US le Israel nih Iran an kahmi ngol hna seh ti an duhnak a ruang cu Iran ram an dawt ca si loin Iran an ṭan ca si loin anmah business line ti ko seh anmah business line lei in thil tampi donkhangtu a si. Anmah lei in sungzatlaknak tampi a tlung. Sungzatlaknak tampi a tlun caah Iran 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 khuapi he Iran cozah he Israel le US nih do ti hna do ti hna hlah kap ti hna hlah seh ti kha an duhmi si. A zeidang kha si lo. Iran, Iran Taluk le Russia le North Korea te pawl le Min Aung Hlaing sac ralhrang nih Iran hi an dawt ca le an ṭan ca si lo. A ram chung ummi petrol te pawl an ram caah an lak ve i an sipuazi tuahnak ca le an ram ah an hmanmi thil tampi kong he pehtlai in buainak an ton caah Russia le China le North Korea ti pawl le Min Aung Hlaing ti pawl nih tutan Israel le US hi ngol hna seh tiin US UN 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 sin tiangah complain an tuahmi hi tuzan ah va chim ka duhmi a si. Le zei si poah ah Israel le US nih an tuah cang hnu ah khan cun zeiti tlaih awk an ṭha ti lo. Kei ka hmuh ning ah Russia zong nih a bawm ngam taktak lai ka zum lo i China zong nih a bawm ngam taktak lai ka zum lo. Cu ve bantuk in North Korea zong nih a bawm ngam taktak lai ka zum lo. A thli thup hna i hriamnam a bawm dah ti lo cun a rampi Russia nih a ram in US hmunpi kah hiti Israel ram kah hiti China North nih an hmang lai ti cu ka zum lo. An hrocer ve. An hrocer an hrocernak a ruang hi Iran an ṭan caah si loin Iran ram chung in an ram ah an hermi thilri tampi an hmu i an laknak hmunpi a buai caah ngol ding in Israel le US an timi hna hi si timi kha Halan phun i van chim le phuan ka duhmi si. Mah ka chimmi kong he pehtlai keimah nakin thil thei deuhmi tampi nan um lai i nanmah zong nih van bet ṭhan te un timi kha va chim chih ka duh i khakha cu a hnu ah kan van zoh ṭhan te hna lai i Russia he ruahnak ah ra ṭhawng. Ruahnak ah ra ṭhawng ve i zei si poah ah a hnulei tu ah khakha cu a tang le Hailand phung ka van chim hi si thawngpang dang chung thawngpang dang tu ah ka lut hna lai. A dang ka van chim Iran le Israel le US kong ka van chim lio ah VL ruata CNA nang CNA lobby CNA lobby an rak ka ti hoi cang. Comment a ṭialmi he nan mui tete hai van i daw dih seh cu a let hna ka let pa kan hala um ko seh. Capo ah va capo ah hi cang ko seh te. Ka cu la zei si poah ah kan thawngpang song ka lut ko hna lai i. Pezul in Chinram Laitlang ah sac ralhrang nih bom an thlak. Tuchun zongah thla ninga Falam khua chungah hmun hnih Falam khua chung hmun hnih ah sac ralhrang nih bom an thlak. Inn le lo a rawkmi tete um. Cu ve bantukin Falam peng Lungbang khua Lungbang khua zongah sac ralhrang nih bom an thlak ṭhan. Le bom an thlak komi pehtlai i Lungbang khua thi le hliam kong thawngpang theih a um lo. Asinain inn le lo a rawkmi te cu a rawkmi belte cu a tam timi kha tuzan ah Chin mipi sinah chim le phuan ka van duhmi a si. Lungbang khua ah bom a thlak, Falam khua chungah voi hnih hmun hnih a thlak ve timi kha mipi sinah ka van langhter khawm siseh law. Atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in ralring ngaingai cu kan hau ko. A hlei in Falam peng le Falam khua he a nai deuhmi khua pawl kha cu nan fimkhur le nan rak i ralring a hau ko timi kha tuzan ah The Chin Information nih van chim chin le phuan si ka duhmi a si. Nanmah himnak ding caah ka van chimmi tu kha si le a ṭhatnak tu i i ngaipiak le zul khawh i zuam hna usih. Ka chimmi ka chim sawhmi si lo mipi nan zul khawhnak ding caah ka chimmi si timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Alright. A si ahcun a dawm cu a kan dawm cu kan dawi pa kan ha selaw Falam peng kan dirhmun in tlawmpal kan van langhter lai i Falam peng he ka chim cang bantukin nai ah zahnih an rak kai hnu ah sac ralhrang a thar in zahnih hrawnghrang rak kai ṭhan. Zahnih hrawnghrang rak kai ṭhanmi le Chin ralkap Falam peng ah mipi ralkap pawl nih biatak tein an kham hna i an ṭhuat hna i an kah ve hna. Le kam hnih ka karlak kahdohnak he pehzulh in a kal peng ko. An dai hrimhrim lo. Kan ralkap hna zong an ba ngai ve cang timi kha chim ka van duh i Falam peng dirhmun kong he pehtlai tam chim ding um lo. Sac ralhrang hmai an nor kho rih lo. Kan ralkap hna nih an kham peng ko hna. Atu ning tein kan ralkap hna nih an kham khawh hna i mipi lei nih thazaang nan chuah peng ko ahcun Falam peng kan ral hin kan tei lai tiah ka ruah ko keimah le i Falam peng kan ral kan tei ahcun Hakha ka zong hi a ol te lai i Thantlang ka zong hi a ol te lai i cun Falam ka zong hi sorry Tidim ka zong hi a ol te lai. Cucaah kan ral atu thazaang biatak tein a ra hmangmi Min Aung Hlaing le a ralkap pawl Falam peng hi kan kan tei hrimhrim a hau. An hram in kan bawm hrimhrim a hau. Falam peng ralhrang kan tei lungah Hakha ka a ol lai i Thantlang ka zong a ol te lai i Tidim ka zong ol te lai timi kha chim ka van duhmi a si. Falam peng i atu sac ralhrang an tei hna ahcun zei he zei zeitluk in dah Hakha ka le Thantlang le Tidim ka he a ol te lai timi kha khatalei ah tlawmpal keimah ka hmun i ka van chim pa ka van chim ta duh mi a um. Cucu zeidah a si ti ahcun atu Falam peng sac ralhrang hi a rak kaimi pawl he hmailei ah Hakha ka tikah siseh, Tidim ka tikah siseh, Thantlang ka tikah a rak kai te ding ralhrang pawl an si. Hakha ka tikah Thantlang ka tik cun Tidim ka tikah a rak kai te ding sac ralhrang pawl kha atu ah mipi um lonak ti ko selaw Falam peng ah atu cu Falam peng mipi cu an zam ding maw cang cu mu Falam peng a ummi mipi um lonak tu ah an ka mi hin kei kei nih cu a ṭha ka ti. Hakha khua chungah khin van i kap hna selaw a har ngai la. Cu ve bantukin Thantlang khua chungah khin van i kap hna selaw atu Falam peng sac ralhrang hi kham hna la selaw kham lo in Falam khua chung um hna selaw Falam khua chung i an um zongah ka lele in Thazaang rak i chap peng lai. Falam lei in Hakha ah sac ralhrang thazaang a chap lai. Hakha in Thantlang ah sac ralhrang a chap lai. Le kei ka hmu ning ahcun atutan Falam peng an kahmi hi Hakha kahnak ding caah a hrampi si i Thantlang kahnak ding caah a hrampi si i Tidim kahnak ding caah a hrampi si tiin ka hmu ning si. Falam an kah, Tidim an kah tikah, Hakha an kah tikah, Thantlang kah tikah atu i an kahmi pawl hi a rak kai te ding te an si. Thantlang Hakha Hakha ralhrang a bawmtu ding, Thantlang an ralhrang an hawile paoh bawmtu ding, Tidim i ralhrang an hawile paoh bawmtu ding mi kha atu ah an kah ciami le an do ciami hi si. Le Ka chim tawn bantukin atu ah Falam peng i sac ralhrang hi an tei hna ahcun Hakha khuachung ah zakhat ah an thazaang zakhat ah 99 a si dingmi kha an thazaang 90 ah zakhat ah 50 50% hrawng cu a tla cang khi a si. Hakha ka tik zongah Kale in sac ralhrang tanglei a chap ding an um ti lai lo. Kale Kabaw lam an phi ve cang lai. Chin ralkap pawl nih NUG ralkap si hna seh, cun local te amah te a dirmi si hna seh, Chinland cozah ralkap si hna seh, Hakha ka tikah atutan Falam peng sac ralhrang hi an tei hna ahcun Hakha ka tikah Kale Kabaw lei in lam an phit ve cang lai i Hakha le duhning in sac ralhrang thazaang a lut kho ti lai lo caah Hakha ralhrang a um ciami dah ti lo cun fawi tein tanglei caan a chap kho ti lai lo. Cunglei an rak i chap zongah Hakha ka tikah cu final kan phan cang lai caah final ah kha cun kan ralkap zong biatak tein cu atu nak in an cian deuh te lai tin ka ruah. Hriampi an hman siang lomi zong an hman te lai tin ka ruah. Cun an ngeimi fimnak dihlak le thazaang dihlak zong an hman te lai tin ka ruah. Lai zeidah chim ka van duh tiah cun atutan Falam peng an domi hi a biapi taktakmi a si. Falam ca lawng si lo, Falam peng ca lawng si lo. Hakha kahnak ding ca le Thantlang ralhrang ṭhionak ding ca le an hram bawngnak ding ca le Tidim ralhrang pawl an hram bawngnak ding ca a si. I atutan Falam peng sac ralhrang hi kan tei hrimhrim a hau. Kan tei ahcun kan caah lam tampi kan awn cia khi si i lam tampi kan ser cia khi si. Le atutan Hakha Falam peng cu ka hau mi maw Falam ah nan luter ko lo ti phu nih a chimmi tete Chinmi chawn tampi nan um. Comment zong a ṭialmi nan um. Kha zawn te kha nan idea te cu ka zawn te cu ka uar lo. A ruang cu tutan an kahmi Falam khua ca lawng an kahmi si lo. Falam peng ca lawng an kahmi si lo. Hakha ka tik ka tik ca le Thantlang ka tik ca le Tidim ka tik caah an ka ciami si. Tutan Tidim Falam peng sac ralhrang hi an hram an bawm kho bak hna ahcun a tang ri a tang rimi khua ca le a a tang rimi sac ralhrang Hakha Thantlang Tidim hi cu ol tein an ṭhuat khawh cang lai tiin keimah ning ka hmuh ning si. Ka le le atu ah Falam peng i Falam peng i sac ralhrang an thazaang pi le an hrampi cu Kale myo si. Ka van nawl ṭhan lai. Atu i Falam peng i sac ralhrang a rak kaimi pawl le a ummi pawl Chin ralkap nih an do cuahmah mi hna khi an hrampi cu Naypyidaw si lo, Rangoon si lo, Mandalay si lo. An hrampi cu Kalaymyo si. Kalaymyo a rak kaimi, Kalaymyo tha i thazaang a rak i chapmi lawng te an si. Le hriamnam pi a umnak le ralkap ṭha ṭha an umnak cu Kalaymyo pi khi si. Le atu a rak kaimi sac ralhrang Kalay a rak kaimi pawl khi Pyisawṭhi zong tampi an um bantukin officer training ṭha te a dihmi le special force ralkap le commando te pawl zong tampi an tel. Le mah aa telmi pawl hi nikhat hnu nikhat tein Chin ralkap nih Falam peng ah an thah hna i an tlaih hna i an hliam hna. Lai chim ka va tum zeidah si ti ahcun Hakha ah a lut te dingmi Hakha ka tikah a tanglei in a rak kai te dingmi sac ralhrang Kalay a ummi pawl kha atu ah Falam peng an rak kai cia i Falam peng an kami si. Atu Falam peng an kami hi Hakha ka he ai khat. Biate chim ahcun Hakha a lut te dingmi kha an ka ciami si. Falam ah lut te dingmi kha an ka ciami si. Thantlang ah thazaang ai chap te dingmi kha an ka ciami si. Tidim ka tikah thazaang ka leleng a rak ka chap dingmi pawl kha atu ah Chin ralkap nih an ka ciami si timi kha chim ka van duhmi si. Le mipi nih kan fiannak ding ahcun Falam peng rak kaimi CNO CNDF nih kap ko hna seh timi tete zong nan um. CNO CNDF caah Chin ralkap nih an kap lo. Falam ca le Falam peng le Hakha Thantlang dihlak Tidim dihlak caah an kami si. Chinram dihlak caah an kami si. Hakha ka tikah thazaang a rak i chap te dingmi le a rak kai thotho ding kha atu an ka ciomi hna si. Atutan Falam peng sac ralhrang hi kan tei hrimhrim a hau. An hram kan bawh hna hau. Kan tha dih hna lo sile kan dawi dih hna hrimhrim hau. Cu cu lawng ah Hakha ka hin a ol te lai i Thantlang ka le Tidim ka zong hi a ol te lai timi kha chim ka van duh. Hakha ca siseh Tidim ca siseh Thantlang ca siseh cheu thum ah cheu sawma sawma ti ko selaw 50 50 an si cang lai. Zakhat ah zakhat a si te dingmi kha zakhat ah sawma kha Falam peng ah hi an thah cia hna lai i so zakhat ah sawma kha an hliam cia hna lai i zakhat ah sawma kha hriamnam Falam peng ah hin Chin ralkap nih an lak ta lai. I Falam peng i Ralhrang pawl an hram an bong hna i an tei hna bak in chaklei ah. Hakha maw, Tidim maw, Thantlang maw an ṭhuat te lai. Tanglei in ralhrang pawl thazaang rak i chap ding an um ti lo. Khat tikah cun Kale lei zongah keipuai ciat a ciat cang lai Hakha ti pawl ka ahcun. Cun an thazaang tampi kha a rawk cia ding si timi ka chim ka van duh si. Thong fam fam cun nan tei la lo. Kan tei la lo na ti ahcun na palh lai. Na lungthin nih a ngam lo caah a si. Aw ralkap zong cu na ṭuan lo lo mu. Zeiti zong va chim lo puai ka ti lo nain tei ding kan doh. Pathian ah kan dirpi la kan tei hrimhrim lai timi kha cun mipi sinah van chim chih ka duh i Falam peng SAC ralhrang ka hi a biapi taktakmi a si timi kha tuzan ah van chim chih le mipi sinah van than chih ka duhmi a si. Falam peng ka dirhmun tu tiang cu mipi ralkap nih hmai an nor ko, an tei ko hna timi kha van chim chih le phuan chih ka van duhmi a si. Nan Facebook zong kha share tuah cio hna ulaw Falam peng SAC ralhrang ka hau lo timi pawl zong nih kha thei hna seh la ti like van thlah bia nan ngei pa kha share pa hna ulaw. Alright. Asiahcun pahnihnak ah Hualngo ram nih ralkap pawl lak ding in order an chuah caah or Hualngo ram nih ralkap pawl mino an lutter hna an lutter thluahmah hna timi thawngpang tete online chuan van le. Le kan unau Falam media, Sianau Sianlian media pawl le Zalen media te pawl hei ti maw Vapul au aw te pawl nih khan ṭial i ka van zoh ka hmuh. Le ka kong he pehtlai in Hualngo ram lawng si lo. CDF Tongza zong si ko, CC chungtel an si dih. Rakhan A zong si ko, nan pu zong si ko. Ziah, nan pu nih Rakhan ram ah Palawan Mindat Kample ti pawl ah Chin mino a tlaih thluahmah hna i nu he pa he ralkap a luter hna. A tlaihhrem pa hna khi nan ṭial lo, thawng nan thanh lo. CC chungtel nih ralkap thazaang ṭhawnter ding in timhtuahnak an ngeimi kong he pehtlai ah ziah CC kong nan ṭial. Nan pu AA nih Chin mino Rakhan ram Rakhan ralkap ah luter thluahmah hna khi Palawa ah Mindat CB pawl nan tlaih thluahmah hna khi ziah mipi zong nih an theih ko mi cu nan pu AA tuahsernak chiat a chiatnak le nutlei a tlaihhrem pa cu lawng si loin Chin mino nu he pa he ralkap ah hramhram a lu ding CB pawl for cu ma hna khi ziah nan pu nan pu AA tuahsernak nan langhter lo cun thlanglei CB chungtel pawl nih hramhram mino an tlaih thluahmah hna i mipi cheukhat nih an duh lo i sanda an piami le duh lo nan langhter mi khi nan ṭial lo. A dang CC nih CC nih a tlaih hman tlaih hna hlan a tlaih hman tlaih rih hna lo cu an tlaih hlan hna an daw cu ṭi nih an chim cu. A si ah te van chim lo lo kan in law CC chungtel te khan nan ṭhi cang hna i ka van chim lo ko la. Nan pu le puang kal i atu Zahau tlang ah mino pawl ralhrang ralkap lu ding in hramhram an tlaihmi hna ka teh. Hramhram in mino pawl lut ding in CNO CNDF nih an tlaih hna i order an chuahmi kha teh nan ṭial lo. Ziah CC nih a tuah cangka tin nan dodal. Pasal an si lo maw lut hna seh ca. Mi fa lawng man lut lai, lut cio hna seh, kap hna seh, do hna seh. A herh si le kan do cio lai, kan kap ko lai. Media le rianṭuanmi kan um lai, chawva thawmi an um lai. Cu ve bantukin thlacammi an um ve lai. Cu ve bantukin ralkap a ṭuanmi, ral a tukmi an um ve ko lai. Khakha tu lio kan dirhmun si. Nanmah media cheukhat hmanh ralkap nan ṭuan ngam lo, dothlen ah nan i tel ngam lo i kan ram nan chuahtak, nan zamnak, nan ralzamnak hmun in online chung in soiselnak lawngte bia nan chim, CC dodal phun in nan um. Ya sian au sian nih ralkap an tlaih lu ding order an chuahmi te nan ṭial lo, nan chim lo. Ha? AA nih ralkap pawl Chinmi no a tlaih thlu hna, a tlaih hrem pa hna. Ya thong nan than thong zeihmanh nan than lo online chungah nan ṭial lo. CB nih an tuarmi khi teh. AA te pawl CB te pawl thlanglei ah mino lawng an tlaih lo. Mino lawng ralkap lut ding an sawm hna lo. Mipi si an thami vialte le vok vialte an firmi le ar vialte an firmi khi ta. Palewa men lei khi nan chim lo. Na sualnak cu nan thu i sualnak tuah bal lomi bantukin Farasi pawl nih misual hlawhhlang nu pakhat Jesuh sinah an ratpi lio i sual a tuah sualnak a tuah bal lomi bantukin a fel tak pongsa ning cun A van rapi Jesuh nih sual sualnak ka tuah bal lo a timi amah sual aa hngal lo i hngal hna seh tiin a ṭhuat hna i an zam dih bantukin lung a sualnak ka tuah bal lo timi nih lungchep hmasa u a ti hna i an an zam dih bantukin atu lio media cheukhat zong nanmah nan support mi le nan dirkamh mi hna nih sualnak an tuahmi zei ruang dah nan langhter lo nan thu dih. Farasi nan dannak um lo. Farasi media lawng te nan si tu ah. Piate chim ahcun Farasi media lawng te nan si. Mipi lawng khakha ṭha te ruat hmanh u. Atu ah CB media pawl Falam ca ṭialmi a hlei in CB pawl tuahsernak le sualnak vialte nan thu dih. CC nih ralkap thazaang ṭhawnter aa tim cang ka ti an tlaih hna le mino pawl an zaam dih hna nan ti. Ralkap thazaang cu an ṭhawnter lai. Piat tein ka chim. Li chim hau lo. Ralkap thazaang cu an ṭhawnter lai. An ṭhawnter lai. A hau. Atu i ral a tukmi pawl khi a hliam ciami lawngte nih an tuk ṭhan peng. A thi cangmi kan ralkap pawl tho awk ṭha ti lo. An thla nih ma tuk lai. Ram kan dawt kan dawt nan ti. Ziah ralkap tha zong ṭhawnter nan duh lo. Meithal lawng nih ra do kho lo cu te meithal kan ngei zong minung pe hau cu. Kan tuak ve hau. Cucaah CB lobby pawl zong media pawl zong kan ca duhmi hna cu CCNC ah CBC ah tu ahcun ralkap tha zong ṭhawnter a hau. AA si zongah Kachin ram ah si zongah Karen ram ah si zongah KNDF, KNU hei ti pawl mu KIA ti CNA siseh CDF si hna seh Rakhan A siseh CB nan si ah ralkap thazaang kan ṭhawnter a hau liu si a herh liu si. Ralkap thazaang ṭhawnter kong he pehtlai in ka ca soisel awk ka thei lo tu lio ah. A ruang cu ralkap a do ciami lawng te nih an do peng. A hliam cia voi thum voi li a hliam cangmi hna nih ral an tuk ṭhan i an do ṭhan peng. Le chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah i soisel ngam ding kan si lo. Mifa ral do ve ko. Mifa dothlennak na tel ve ko. Zei tel hna sa nan soisel hna. CC kong ra ṭial ti hlah, ra ceih ti hlah, ṭial awk nan theih dah ti nan ka ra chip awk. Atu hi CB le AA nih mino an tlaih hna i ralkap an lutter hna. Mi kong he pehtlai zeihmanh an chim lo. CC Hualngo ram ti pawl sinah seh CDF Tongzang siseh CC chungtel nih ralkap thazaang ṭhawnter a van timi ralkap nan lut lai tim tite or thawngpang nan van theih cangka tein online chungah cun li le hrawkhrol in Farsi Farsi miphun bantukin hlawhhlang nu lo misual misual hmu in nan hmu i hlawhhlang nu nak ah sual deuhmi Farsi miphun Nan lungthin he a hlan lio Farasi Farasi a hlan atu atu chan a hlan lio CB atu CB media pawl he Farasi chan ah khan Jesuh vawlei cu a len lio khan um ve law Jesuh a thattuan an tel lai. Luchim lo tein sual a phawt tuan an tel lai. A hlan i Jesuh vawlei len lio i kan caah a nunnak a pek hlan ah a sualnak an kawlmi nakin Jesuh sualnak khan nan rak kawl kho deuh lai dah ti ka ruah. Jesuh chan lio i vawlei a len lio, kan Pathian vawlei a len lio, Farasi minung hna in tu lio ah media pawl nan sual deuh cu. Zei ah dah nan sual? Li le hrawkhrol chim nan cak tuk. Li hmanthlak tar nan cak tuk. Thei huaha lo in thawngpang than nan cak tuk. Nai ah zote ka kal lai. Ka kal lai ka ti ahcun khoika zawn dah si lai? Ka van lang te lai. Nanmah The Chinland Information nih li a chim. Nanmah dida li nan chim timi kha a video lila nan hmu te lai. A ni le caan cu ka chim ma lo. A ruang cu ka kalnak pawl ka ral nan tam tuk e. The Chinland Information vuk a duhmi le thah duhmi minung tam tuk nan um caah kan thei ko hna. Nan fim bantuk in fim ve a hau i thluak nan hman thiam bantuk in hman thiam ve a hau. Saupi ka ram ca rian ka ṭuan khawhnak ding caah le saupi ka ram le ka miphun biadik ka chim khawhnak ding caah i rat peng ve i ralring ka hau ve caah. Le zei si poah online chungah mah bantuk pawl nan langhter mi nang khan nan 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 lobby pawl le nan pu le pawl tuahsernak tu kha ra chim ra phuang timi kha chim chih ka van duhmi si. Kan soisel hna lo, kan ral hna lo. Asinain a herh herh lo nan chimmi kha a dik lomi si. A dik lo tukmi si caah nanmah le sualnak vialte cu nan khu dih i CC a sual lomi zong sual phun in Jesuh Farasi mi Farasi pawl nih a sualnak sualnak ngei lo bu an kawl cuahmah an kawl peng i An sualnak an hmu lo buin cross an tha bantuk in. Atu zongah CNA an sualnak nan hmu lo buin CC ralkap an sualnak nan hmu lo bu bak in nanmah nih a chung khan nan pur dah dih i Cetani kan ti ko la cu ko hol mu cetani met metau khe me metau bantuk in thak bread ci te hi te pawl ngapi ji te pawl chi ti te pawl nan caw nan caw le khakha nan van chuater le al atak bantuk in nan chua cu cetani a tau mi nan lo siarau CB media pawl hi cetani he nan lo Ai tong balo mi la hmu balo mi kha nan khir nan khir nan khoi nan khoi le nan tawnter dih hna la donghnak ahcun khe za ka ti la thakbre ama te lo ei ah zeihmanh ṭam lo a thaw lo mi cet labuk ti pawl ma te lawng tau i a thaw lo mi cite ama te lawng li a thaw lo mi pawl thakbre he he ti cu kherching ti labuk ti pawl he chiti ti pawl a van caw van caw i ei awk tlak i a chuami bantuk in atu lio i CB media pawl hin zei dah nan na lo tiah cu cet ni tau mi nan na lo cet ni tau mi nan na lo a um lo mi a se kho lo ding pawl khi nan nan khawm nan khawm nan khawm dah donghnak ahcun mipi thinlung nan lakter khawh mipi nan zumter khawh a si lo mi bak kha a simi bantuk nan chim i mipi cheukhat nih nan bia an zum ve. Lai ka nawl ṭhan la atu lio i CB media pawl in cu cetani met metau metau methak tua he nan na lo thak bread ci te hin chumu ti van chaw van chaw i ei awk tlak i a chuami bantuk i nan media pawl zong hi li le hrokhol long te nan chaw nan chaw nan chaw la dongnak ah mipi thinlung nan hlip hlau ter i biachim le nan nal tuk ṭong i mipi nan zum an hnuan te Chinland information ka hal ṭhan a dik ma dik lo ka hal ṭhan an ni pawl biachim hna cu ka ti tap sa kan dodal hna lo nan chim le nan phuan mi pawl hi lak awk tlak mi pakhat tete zong ka thei bal lo tu tiang ah nan chim le li nan phuan mi le li Farasi nan datnak pakhat hna um a um lo ti ve ka tuzan ah va chim si ka duh lai zei se poah ah Hualngo ram an sia CC dang an sia ralkap thazaang ṭhawnter ko lai a hau a caan phan cang an ṭhawnter tikah mipi nan lungdong hlah nan nan thin hung la seh nan ngaihchia la seh kan ram ca si timi kha van chim chi ka duhmi a si. Um. Nanmah nih pei CNA ṭhawng seh CNA ṭhawnter u seh CNA ṭhawnter u nan ti online kip ah comment nan ṭial ca nan ṭial nan au nan khuang atu ah le CNA ṭhawnter an ti ma le CB media pawl nih an ṭih CNA a ṭhawn tuk lai an ṭih CNA ṭhawn ah cu zeihmanh kan tuah kho ti lo ti an hngalh. CNA thazaang a cak i a ralkap thazaang a ṭhawn i a cak ahcun Chinram ah a aukhuangmi pawl ramdangmi a bochan i a nungmi pawl he zeihmanh kan si kho ti lai lo kan cawlcang kho ti lo ti an theih caah CNA a ṭhawn lonak ding caah online kip ah CNA chiatnak le sualnak an chimmi le an phuanmi kha si timi kha tuzan ah mipi sin zongah fianter chih le chim chih ka van duhmi a si. Alright, a si ahcun CNA nih a tuah kho lomi CNDF nih kan tuah an tuah kho timi Pu Saw Pum bia chimmi te kha ka thling a za. Ka thling za tuk caah tuzan ah tatte evidence tatte um lo the Chinland information bia chim ka duh lo ka ti bantuk in khan evidence kan langhter ta lai evidence kan hmun kan langhter hnu ah keimah nih sek ti la ka van pe ṭhan te lai. Alright. Mama ti ve. Chikhate maw? CN CNA pawl i chau se mama, sit se mama, le se mama ti ve, cun RPG ti ve, a sia ti an hmang thai lomi pawl hmuah. Atu i Pu Saw Pum nih Chau se mama ti pawl maw a dangdang van chimmi kha a tak ah a hmu zong hmu bal lo. Ka te chim ah cu mu a chimmi pawl kha. CNA pawl i chau se mama. Pu Saw Pum chau se mama a tak ah na mit in na hmu bal ahcun a mak lai. Pu Saw Pum nih chau se mama a tak ah hmu bal ahcun a mak lai. Tit se mama le se mama ti ve. Le atu a chimmi pawl a tak ah Pu Saw Pum nih a hmu bal lo. Nai i rocket rocket bomb kan ti ko la cu hriampi kanak ma rocket bomb ti pawl hmang kha do ma fa tete kha do minung tampi nih i zawn hau mi si ti phun a chim kho rocket bomb hman a thei balo metal kuan hman AK mu le MA mu hman a thei lo mi a si kha. Khan ni kha online chungah thei tu pawng sa nih a van chim a bia kan ngai hna la. Cun RPG ti ve a si. RPG zong zeitik hmanh ah hmu bal lo Pu Saw Pum nih kha mu. Li ka chim lo RPG zeidah si tim va hal hmanh a mui online chon hmu bal ko men la. Asinain in reality a tong bal la lo. In reality in a kap zong kap bal la lo. In reality a hmu zong hmu bal la lo. Ti an hmang thai lo mi pawl hmuahhmuah kha hmang thai ding in an ṭhin ṭheh thai zau tu kha cumi pawl kha CNA pawl nih an ra pek i kan hmang kan tuah thiam kan mithiam pawl nih an tuah rero zau timi kha Drungping ya le khami sin Kha vialte hin khoika dah an cawn ti ahcun drone siseh a dangdang meithal ka siseh zeizong vialte hin CNDF nan hram a thawk cu CNA nan si. Khakha mipi zong nan fian a hau. Pu Saw Pum nih a chimmi chungah CNA nih an tuah thiam lo, an hman thiam lomi le an tuah thiam lomi hriampi pawl CNDF nih kan tuah i kan hman a timi zawn te kha li lakah a ngan cemmi si. A bia chimmi lakah a ngan cemmi si. Zei ruang dah a ngan cem ti ahcun CNDF an hram a thawk cu CNA si. CNA, CNDF meithal an tlaih hmasa nak hmunpi cu Victoria headquarter si. Chinlong City ah CNO CNDF nih a voikhatnak AK si hna seh, MA si hna seh, a dangdang drone zong Victoria Camp Chinlong City ah an tlaih hmasa. CDF zong si hna seh, CNDF zong si hna seh, Zolan zong si hna seh, CB chungtel pawl khi AA sinin hriamnam kong he pehtlai in train, training ṭingṭang an i thawk lo. Khoika dah CNDF si hna seh, CDF dang si hna seh, CD, CB pawl meithal kah thiam, meithal phoih thiam, meithal bunh thiam, meithal kawn rawn thiam khoika dah na thawk? CNA headquarter in na thawk. Chinlung headquarter in na thawk. Chinlung City in na thawk. Chinlung City hi an hram a thawk a si ko mi ah zei ruang dah Sopum nih CNA nih an tuah kho lomi CNDF nih kan tuah khawh i an hman thiam lomi kan hman thiam an ti khawhnak a lam a um maw? No. Khakha mipi zong nih nan tuak hmasa hau. Pu Sopum a chimmi te kha maw zeitluk dah li si. CNA nih an tuah kho lomi CNDF nih kan tuah kho ti. An tuah kho lomi ah kan pek le kanmah nih kan tuah i kan hman khawh ti. CNA sinah pei raltuk caan cawn ko cu. CNA sinah sining pe dothlennak hram cu na thok ko cu. Ralkap an thok ka in khoika ta rawl an ei hmasa. Chinlong City an ei hmasa. Victoria headquarter ah CNA headquarter an ei hmasa. Meithal AKMA sinah seh Chinlong City CNA headquarter ah Meithal CNDF nih an pua hmasa. Zoland nih an pua hmasa. CB zong nih an pua hmasa mi si. Khakha kan fian a hau. Pu Saw Pum te pawl upa pakhat pi nih li hrawng ro in mipi sinah bia chim i ralring hna usih. A bia chim ka CNA pawl a ti cu. Pawl timi nanmah pawl a ti duhnak si cu nanmah pawl ti sullam cu nangmah memei cu you are nothing for me a ti duhnak hi cu nangmah cu keimah cu zeihmanh na si lo ti duhnak si you are nothing for me tinak si. Nangmah cu zeihmanh na si lo hopeless ruahchannak a ngei lomi or ruahchannak na sinah um lomi a ti duhnak kha si. Upa pi nih tutiang tar tiang hna lihchim i tim hi cu a phung si lo cu. Cawm i pakhat le pakhat zong i cawnpiak pa tu hna usih. Supporter zong nih kan support mi hna hruaitu an lihchim mi hi ti pa tu hna usih. Ya. Thawngṭha hna chim pa tung, Khrihfa upa hna ṭuan pa tung, Pathian min han chim peng ṭung lila hrawk lawng te an chimmi ca si kho lo cu. A dang chimmi ka cu hei theithiam ko hna si mu. Asinain CNA nih an tuah kho lomi hriamnam le an hman thiam lomi hriamnam CNDM nih kan hman khawh. Thil hi ka phuang taktak sul lai le a ṭha lo. Nan chim bantuk in hin The Chinland Formation hi chim ding le phuan ding le vei ding a um. CC ralkap le CNDF Zoland karlak buainak hna chuak sul lai. Hruaitu ruangah ai daw cuahmah mi le ṭha tein ral do ko mi ralkap le ralkap karlak buainak chuak sul lai kan ti caah bia kan i sum. Nanmah Pu So Pum ti pawl bantuk i bia chim hi cu kan thiam tuk ve dakaw. Lihchim cu si um, um ko seh. A dikmi thil hmanh hi chim ding le phuan ding tampi ka ngei. The Chinland Information hi nai dai tein ka um peng tu tiangah i rem lo na chuak lai ti ka phan caah a si. Cucaah Pu So Pum bia chim i kong he pehtlai in Pu So Pum zong nih zangfah tein ka kan fua lo, kan ral mi si lo, lih hrawkhrol in cu rak kan au piak peng hlah. Na bia chimmi na bia chimmi chungah khan CNA zeitluk dah na na zuam na zawmtaih ti na chim cu they are nothing for us a ti duhnak si ko cu annih cu kan caah zeihmanh si lo. We can do something more than them an ti duhnak si cu a ti duhnak si we can do something more than them. Anmah nak ah thil kan tuah kho deuh kan ti kho deuh a ti duhnak si cu. CNA are nothing a ti duhnak si CNA zeihmanh si lo ti duhnak si cu. Mah nih le zei mah lawng zeihmah cawlcang kho ṭung lo mah nih le zei pipa tuah kho ṭung lo e ṭhuhmun in CNA doh CNF doh dal ram ca nunnak an pek cu an thisen an pek cu an kutke an pek cu lio ah nanmah nih nan ṭhuhmun tein a hram a thawknak cu Pathian min hna cun Pathian min nan thawk le a donghnak cun lih in nan bia nan donghter. Ka up kan pu keimah ca cu ka pa bantuk khi si. A bia let ding zongah khi kaa tlak lo kumkhua lei in. Asinain a dik lo tukmi mah bantuk in a kalpimi a tuahmi khi cu a si kho duh lo. Mipi zong nih nan ka theithiam lai. The Chinland Information hi a hngalh deuh ko rua ee. Amah a upa pi hna bia leh hna nan ka ti men la. Biadik tuah chimnak ca le a dikmi kalpinak ca The Chinland Information hi ka chim ka tuahmi a si ti zong ka chim chih ka van duh i Pu So Pum bia chimmi kong he pehtlai in CNA nih an tuah kho lomi CNDF nih kan tuah dih ve bang timi kha a zei a dang van chim hau loin CNDF si hna seh, CDF si hna seh, CB si hna seh, Chinram ah hriam a tlaimi zat ah ret tel loin kha a dang pawl vialte kha cu CNA sin in zeipuan ra cong i CNA sin zeipuan a thawk timi kha tuzan ah van chim ka duhmi si. Khatiang ka chim ahcun mipi nan fiang ko lai tiah ka ruah. Alright, a si ahcun Pu So Pum bia kong he pehtlai in ka let khom cu kha vial si selaw. Atu i van zoh ṭhan hau si ti ka duhmi cu Israel Israel le Iran dirhmun hin tlawmpal ka van chim chih lai i Israel nih Israel le US nih um, Iran a kahnak bik a ruang tampi lakah a biapi ngai in keimah nih ka hmuhmi cu nuclear bomb ser a tim peng caah a kah tiah kah in keimah in ka hmuhmi a si. Um, a ram chungah mipi nuhrin covo or nuhrin mah tein rai ngeih khawhnak a pe hna lo kha ai dang. Le a sua a dang i Khrihfa thami hna le IS he an ṭuan ISP he rian an ṭuannak le vei pawl a dangdang thil ṭhalo an tuahmi kha cu a hei um ko seh. Na tutan Iran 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 pi Israel le US in an ka an ka biknak a ruang he nuclear bomb ser a tim caah a si tiin keimah le kam ka thei ning si. Ziah nuclear bomb cu American zong na ngei ko, ramdang zong na ngei ko ta Iran nih ngei cu zeidah an duh hna lo timi kha mipi lei nih na confuse lai caah confuse lai caah khan chim chih lai i. Iran nuclear bomb ngei le ramdang nuclear bomb ngei cu ai lo lo. A ngei lo. A ngei timi tu tiangah thei awk a si lo. Nai ka ngeiter a duh lo na ruang bi cu Israel zong ka khomi si, US zong ka khomi si. Le a duh lo ahcun vawleipi zong ah cimter kho nuclear bomb a ngei ahcun. Chim duhmi cu annih cu Islamic an si. Islamic cu Muslim lei khan si. Le Muslim le an si IS pawl hmang in nuclear bomb kha a puak kho i Israel zong ka khomi si. Cu US zong ka khomi si caah anmah vennak ding ca le anmah himnak ding ca siseh vawleipi himnak ding caah Trump le Israel nih hi an kham tiang ka hmuh. Trump zong nih a chim ko kha atutan Iran kan kahmi kong he pehtlai in Iran mipi ca lawng si loin US ca hrimhrim ca US ca hrimhrim le ramdang ca hrimhrim ah kan tuahmi le kan tukmi a si ti kha Trump nih a chim chih. Zeidah mah nih a bia nih a sawh duh ti ahcun Trump nih Israel Israel le US nan kan ah bik a ruang cu mah nuclear bomb kha a ser khawh sual ahcun vawleipi ah buainak a ser khawh. Cu loin cu lawng si loin sualnak lei in tampi nuclear bomb a ngeih ahcun thil tampi a tuah khawh cang lai. Cu ve bantukin Israel siseh US siseh zeitik caan poah ah kah khomi si caah Hi cu nuclear Iran hi cu nuclear bomb neih awk a ṭha lo. Misual taru taktak pakhat a si ca timi kha Trump le Israel an ruah caan kami zong si. Cu ve bantuk in Israel le Iran cu cu hlan te ah rak i ral cangmi Bible chan te ah rak i ral cangmi a do cangmi an si i Persia Iran timi hi a hlan ah Persia tiin Bible ah kha rak ummi si. Persia timi kha ka le Zei ka ti lai government ti cu cozah pakhat khat sin in sinah an ra nawl or ka lei uktu bawi sinah an ra nawl i Persia timi kha Iran ti an ra thleng an ra thleng ṭhan. Iran ti an ra thlen kum hi kum thong 1935 kum ah a si. 193 kum thong kum thong kha le zakua le 35 kum ah khan Persia timi kha Iran tiang ra thlenmi si. Le cu hlan tein Persia min Iran timi min um hlan ah Persia min a rak put lio ah Israel le atu Persia atu Iran an timi cu a rak i ral cia le a rak do cia men si ko caah atu tiang he an kal a a a ralpimi zong an si. Le atu ta Israel le Israel Israel le US nih Iran an kahnak a bik cu tam reason sullam tampi lakah cu thil tampi lakah a biapi in keimah ka hmuhmi ahcun nuclear bomb hi ser taktak ai tim ko cang caah a phih ser kho lo ding in a ram a hriamnam chianak hmunhma vialte le a hruaitu ṭhalo vialte kha an thami hna le an kahmi hna si timi kha keimah ka hmuh ning a si i zeitidah nan ruah ve ti belte cu ka thei lo i ka langhter kho lo. Mah kong he pehtlai in tlawmpal van pehchap ka duh rihmi cu Israel le Israel le zei kan ti la US nih awl tuk in zeiruangah dah Iran ralbawi pawl an thah khawh hna timi kha ruah awk ngai um. Israel le US nih ruah lo awl tuk in aw an timi target an tlinternak le Iran ralbawi pawl an thah khawhnak a ruang bik cu an spy pawl sungṭho ding i an chiami le mi ngiatu ding ah an ram ngiatu ding le an ralbawi pawl ngiatu ding ah an chiami pawl kha an thiam an fit caah awl tein Israel le Iran nih sorry Israel le US nih Iran ralbawi pawl kha an thah khomi hna a si. Spy an ṭhat tuk caah a si timi kha tuzan ah van chim ka duhmi si. Ok, tuzan kan ruah khom cing vial selaw a hermi ah phone call a ra caah ka tlai hau. Let's see you tomorrow night on time. God bless you all. Nan Facebook share cu ding ka sawm hna.